I don talk am before, I say nobody holy pass. You no holy pass me, me, I no holy pass you. Na learn we dey learn, and we dey pray say may one day Baba God butter our bread. Some people dey talk say, "Baba God, no worry, bring the bread, I go find butter. Bring the soup, I go find eba." Anyhow wey you want am, we go learn for this program. We dey talk about wetin be the relationship mistake wey singles dem dey make. So, Madam Nkechi, wetin you understand by relationship? When say person dey relationship, wetin e mean? Relationship fit mean anything. E fit be say na relationship na about make two or more people come together. Say dem wan do something together, dem wan form association, dem wan liaise together to take better themselves. Okay. E fit be between husband and wife, e fit be between business partners, man and woman, boy and girl, you know, woman and woman. It has to maybe company and company. It depends on the relationship. Okay. Wey dem wan build together. So all relationship na make people come together, make dem build something together based on their understanding. Na wetin me I understand by relationship. Okay, I like the way wey be say you don take define am. Na im be say if two or more people come together now. Yes. But some kind relationship, no be say to better themselves o. Just say, "Abeg, make we just dey, make we dey play." That one sef na relationship. That one sef na relationship. Relationship e fit better, e fit dey positive, e fit dey negative. No be all relationship wey come together go end well. Some fit end better, some no go end well. So it depends on how you take position yourself, how you take strategize. So how positioning dey say like I dey now, I go position myself. You know now, babe, you no dey carry last for that kind thing. So you go just like know wetin you want for the relationship before you dey enter. So some people get my own mind and your own mind dey different. Dey different. So even two people wey be the same blood sef, dem no be the same person. Na so. So make two people say dem wan come together, something fit go wrong. E fit end well, e fit no end well. Na relationship be that. Okay. So na anything wey person, e be like gift, anything wey you see, when you open the gift. E be like, mo no use gift, mo use okrikabe. You know say when you don open okrikabe, na you go dey shook. Sometimes you go dey say you wan rush. As you raise your okrikabe, wetin you carry no even make sense. Akpalasa na you carry. Akpalasa you carry, na so e be. So I wan make us, our viewers dey look and they dey learn. And if you dey house and you know say e get relationship mistake wey people dey make, wey you fit tell us to make we learn. This program no be yamayama program. Na program wey be say we go tell you things, you sef go tell us, we go hear. Because of una na make we dey here. If you get relationship mistake, make you sef tell us, make we know as e dey go. Wetin be the relationship mistake wey be say women dey make? Make we start from women. We enter man. Why women? Why you no? They say ladies first now. Una don start o. Anyway, sha, make we just talk am sha, since you talk say na ladies first. The mistake wey most people dey make, as you talk say make we start with women, e applies to men too. Okay. Na make person no sure of himself. Make you dey get insecurities issues. Make you no sure of yourself. Make you dey get insecurities issues wey be say you no go dey look say how my own take be sef. This person better pass me. I fat, I short, I ugly, I no go school. All those kind things dey make you no go dey sure. You no believe yourself. That one na mistake too. That one na big mistake because people dey see through you. People dey see that kind thing wey dey inside you. They go come know how they go take follow you. They go come take advantage of am, take, you know, do you anyhow. So first and foremost, make person dey sure of himself, make person dey love himself, make person dey take care of himself first. Before you dey talk say one relationship or the other, you go first of all arrange yourself very well before you go into. Na be say if person wey no arrange himself for relationship, you no believe yourself, you don make mistake. You don make big mistake now. Big mistake. So apart from this arrangement, arranging so for the relationship matter, which other mistake you think say women dey make for relationship? Another mistake wey they dey make be say dem too dey talk. Dem too dey talk. Cho, cho, cho. You know, we too dey talk. This one, my man give me this one. You go dey post am for social media. And we sef, some mumu sef, they go dey believe wetin they dey post for social media. Go come dey harass their man, say this one dey do this one for this one, this one dey do this one for. Why you know my own no be like that? You sef, you carry your matter talk. Bad belle people full outside. They go begin dey wish you bad. They go dey vex for your matter. So one thing wey women suppose to know be say make dem dey keep quiet, make dem dey code their relationship. No be for you, no be you, between you and the public. Na you and one person, you and two of una together. Na im dey inside that relationship. So why you go go dey yarn up and down, dey post things up and down anyhow, anyhow? I no talk say make you no dey enjoy yourself. I no talk say make you no dey happy. You understand? That this thing wey you talk, some people, the day wey be say they enter relationship, we go see am for social media. Na so. The day wey be say the relationship dey middle, we go see am for social media. The day wey the relationship spoil, dem no dey talk that time. Their network no dey good that time. People wey dey tell those good times, and then go come help them publicize say the You know say internet no dey forget. You no dey forget na. Dem go say, and these people wey dey post this thing, why they no post am again? Shebi they dey post their love. Ah, this one wey they no post am again, that mean say something don happen. And then go come help people say, ah, this thing don spoil, or everybody, this thing don spoil. Because, of course, you bring am to our face, they go help you scatter the thing well well. You no understand? So we go help you scatter am well well. Na wetin be that? Na wetin dey for the matter? My country people wey dey for house, una don hear the one wey be say Madam Nkechi Egbe, she dey talk. E say make women, make una try, make una use sellotape, make una dey gum una mouth. If una no see sellotape, go for all those Agege side. If you be say you dey Lagos, if you dey another state, or if you dey another country, find padlock make you sellotape the mouth. You wey be say you dey watch me for house, if you be say you get anything wey be say you wan talk, wey you know say na mistake wey people dey make, wey dem go learn, make you chook mouth talk inside the matter. So another mistake from women, we go say enter the men own. Okay, another mistake again be say women dey make themselves dey too available. Because before that relationship, wetin you dey do before the relationship starts? At least you get life, you get wetin you dey live your life before the relationship starts. So you come get person now, you come carry all your body, join am. Okay. For the person, morning, afternoon, night. You dey disturb am for phone. 24/7, you dey disturb the person. Every time you dey the person face. Haba, you suppose to dey give man breathing space. Make you dey give man breathing space. At least when you make yourself, maybe say him go dey find you all the time. The thing go dey sweet. You know, see finish no go enter. At all. Because when you begin to dey show yourself all the time, see finish go enter. So you need to, like, package yourself well, keep busy. After all, before you meet am, you dey do something. Abi? Na so. No be so, why all of a sudden wey be say you come meet am, you come carry your word round the person like say, eh, eh. But some people dey feel say if you do like that, na im be say e go show say you really love the person, because some kind guys dem be ogoro, some girls dem be ogoro, they dey jump anyhow. Some people feel say na that close marking. Say, hey, abeg, I wan close mark my girl o, I wan close mark my man. If I no close mark am, na im say person go snatch am comot for my hand. Some people feel like that. Wetin you think for that matter? I dey tell people talk say person wey wan snatch, they go snatch am. Na it has to do, na your personal decision. Man wey they go snatch, they go snatch am. No matter how you, if you like, carry all your things go im house, go dey cook efo riro for am, pound pepper, do everything. Na that one dey burst my head pass. That one, eh? You go first do small small. You go first do small small. You go first go the house. You go forget lipstick. You go go the house. You go forget your shoe. So that you go call, "Baby, I'm coming for my shoe." From that shoe, you go come collect shoe o. Na shoe you go come collect. You go come go drop another one for there. Before you know it, you don dey live for the man house wey dem never even do anything for your head. You no understand? So those kind thing dey tire person. E dey tire the man. The man go need space, make e take, you know, see around too. Make e say, see as other life be, outside life be. Make you no dey choke am, e no good. Dem no dey like am. So you sef, make you package yourself well, so that you go dey hungry am to see. When e no see you every time, you go dey happy. You go dey wish say, "Baby, come over, come over." You sef go dey do say, "Sorry, you no understand." So me, I wan jump small because me, I like to ask questions. Me, I wan ask you too. Yes. When before you be married woman, abi? Yes, yes, yes. Before you marry, yes, wey be say you see your guy, wey say e shack you, you come say na wan marry, na only him come dey enter your head. Yes. Wetin be the, definitely challenge go just come your way now. All the challenge go just dey show for eye waga waga. You sef, you go don think say, "Ah, hope no be mistake I dey make o. Hope I'm," before you marry your husband, you make any mistake or people come, I wan get your own personal experience. Yes, that brings me to another mistake wey many women dey make. They dey always carry marriage for mind. Okay. Every time wey they dey go like this, all they dey think about na marriage, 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 marriage. If you dey waka, you just dey do your thing. Even when the marriage go come sef, you yourself no go know. But e get one, I go cut you for there. E get one book wey be say I read. Okay. They write for that book say, when, I no wan speak oyibo, but they talk say, if you no know the purpose of something, abuse go come enter. So if guy wan come toast girl, wetin I wan do? Na wan check whether light off abi on. Na the purpose of that thing, any relationship, the natural purpose, for my mind o, e suppose lead to say marriage. If you no know, wetin you come do? Must everything lead to marriage immediately? No suppose to lead. Na im be say if you dey talk say everything no lead to marriage, no, no be so. That is why man fit just sleep with woman. No, no, no. Do this, is why, that is why you should do, you no go let am go that level. Okay, okay. My point wey I dey try bring be say, no dey, yes, marriage, you know say deep down you go marry. Okay. But how about make you just see somebody, make you dey in the relationship with the person, make you enjoy yourself, make you see somebody wey you go fit confide in and all that. Be yourself first. Be yourself. No be say you go come, because if you dey put marriage for mind, and that time you sef, unconsciously you go dey fake things. You go dey fake things, make e for be say the guy sef dey see through you say, I never really know this guy, this girl. My thing wey I wan talk for inside be say, if you know say marriage no dey your agenda, wetin go make you dey wan go extreme, say you wan start that relationship in the first place? So you no see am like that? Because I no dey talk for only myself. Yes. People for house, dem fit dey think like that. Yes. If you know say you no wan, no be marriage dey your mind, why you come dey wan do? No, marriage go dey your mind, but make you no put am for your head like crayfish. Okay, so instead of me to put am for my, wait, instead of me to put am for my head like crayfish, ma put am for my shoulder. No, put am for back or something. Make you no too. E go fall na if I put am for back. No, you go use one hand hold am. You get as dem dey take do this kind thing, you no understand? Because if you dey put marriage for head, you no go concentrate, you no go focus, you no go enjoy the relationship. Na relationship we call am o. Na so. You understand? You no go enjoy the relationship. Like me now, when I dey waka, I no put marriage for mind that time anyway. So I just waka go greet person. Now I see my husband, you know, and another thing, e good make woman dey always dey package. You no understand? Okay. Even if you dey go from here to here, just try. I no dey talk about this cement building block wey we dey take patch our face these days. Just dey yourself, but dey neat, dey sharp. Get as you go take dey sharp, man. I say my husband see me like this, the guy kolo say, na this one I wan marry. You no understand? And if you see man wey don ready, you sef go know. No be say man wey be say never even rent house, wan marry girl. You never even arrange your own self. I never arrange yourself, nothing. You go know man wey be say na e just wan flirt and all that. You sef go know wetin you want before you dey even say yes to the person. Even at that time sef, though me, I bin no carry marriage for head. Another thing wey be say me I go wan add, na this wife material character so. How many years? This wife material character, some people talk say e good, say e go make you know whether the girl na wife material. Some people talk say e bad, say e go make you dey feel say, ah, wetin even dey wan talk, come say woman go just carry dey go do everything, dey go do everything for man house. Wetin you wan talk for? We need to knack that matter for head. No, me, personally, me, I no support that one. Make woman just dey do everything, dey do everything. Man wey never wan marry, even if you don marry yourself, e get as una go take get understanding and agree on top the matter. Who go dey do this, who no go dey do this? You no understand? Okay. And when one person no dey available, another person go fit fit. E no be say you go leave everything, say this one na because na me be woman, I go come dey do everything, or because say na me be the man, I suppose to do this one. So wetin you dey try to talk now be say before the relationship, people dey make mistake not to dey discuss. That is the point. You go communicate. You go discuss with the man, say, this is what I want. Even to how many children una go born. You no understand? All those kind thing dey follow. Na mistake wey many people dey make. They no go discuss before they go enter the relationship. Na from, they say na from clap e dey enter dance. Yes. And that time when una dey clap, na that time you go know say, okay, this na that, this I want am. You know, una go dey agree to disagree. Then una go know the level wey una go come reach, come, you know, compromise. Yes. Una go come say, okay, na like this e go be. You understand? So na mistake wey most people, even this genotype thing, people go just rush enter inside marriage gidigba. They no go check their genotype and all that. Even before the marriage, una fit don dey date for so long that maybe say una don dey so bonded. Na that point una go come notice say, go check, I forget. You come dey catch winch later. You go come be say, thank you very much. You go say, na e broke my heart, I'm heartbroken. You go come carry that bad market, take enter the next one. You go come dey just say, hey, you know, that kind thing. Now, this kind thing wey be say communication matters. Una go talk about certain things before una go, you know, finally say, okay. So which other mistake? We don dey count the mistake wey women dey make. We go come men side. Okay. For inside the women mistake, which other mistake you feel say women dey make for this relationship matter? Women, no. And another thing, during my own time, ba, we dey, as in, we no dey form this chauvinistic feminism. You know, that feminism don dey reign now too much. As in, the thing dey scatter my head. Okay. Person go just dey form say, I'm a feminist. I cannot take this bullshit. I cannot take this nonsense. And you no go fit stand peace. I dey tell you, you go dey form wetin no dey. All those people wey dey talk am for social media, if you go inside for night, you know the tears wey they dey cry. They go come outside, come clean am like this sharp sharp, come dey say, ah, I dey kampe, not no shey, who needs a man? You go see person go say, who needs a man? To her, I can be a baby mama and all that. Na lie o, they are not all finding it rosy. But this, I don't want to talk too much about this feminism thing. But e still get im positive. E get im, I don't say e no get im positive side. Some people no know how to apply am. Thank you. To create that balance. That balance. They misuse it. Make una dey give women equal right. E no mean say make you stand on top man head. The man head, no, e no follow, e no follow, e no follow at all. Eh? E no follow at all. Na make we for know, create the balance, give honour to whom honour is due. Eh? Know say the man na man, you sef na woman. Know your place. according to your belief. So what about that one wey be say the woman dey close to the guy people, over close? So that is, you feel say that one no dey cost finish. Now, that one na one chance, big one chance now you enter, because the day wey you dey close with your in-law, if I hear, na those in-law go tell you say, "My wife, my wife," na lie, dem don marry another one for their son o. That one na big one chance. Just be yourself. Be yourself. Don't be too rigid. Okay. Eh? No dey do say because say follow another person experience. Just be yourself. Experience it yourself. Wetin dey work for A no go work for B. So know the kind of person wey you dey deal with, know the kind of family wey you dey deal with, know as you go take follow am. Ask for wisdom. Okay. Na wisdom be everything. You go use sense dey follow some kind of particular things like that. So no go dey do say you dey do this one, dey wash mama cloth, you go carry mama go shopping. Na one chance you enter o, big one chance. You go dey buy things for, na bribing be that. Na bribing o, because another babe sef fit come even buy pass you. So where you wan buy reach? For how long you wan buy am reach? Marriage na everlasting. Wetin you no fit continue with, no start am. You no understand? No start am. So na my position. So my country people wey dey for house, we go dey miss am. We dey talk about mistake wey singles dey make for relationship, and we don talk woman own. We go still dey miss am, but after the break, when I come back, we go dey talk about the mistake wey man sef e dey make inside relationship, and we go dey receive una call. Make I go break, we go come back. Naija Tori. My confirm people, I don come back. Be like say my producer sef, he don tell me. We know say una calls dey come in. I no know wetin dey happen for the network. Whether air force, whether down force, so we dey answer una call. Nothing dey happen. Make una dey call. Sorry say the network, e get as e be. We still dey throway salute as you still sit down dey follow Naija Tori. So, Madam Ikechi Egbe, wetin you dey talk? The mistake for men. Okay now, the mistake for men, well, This one don reach man own, your voice don reduce. Hey, na wow. Say the mistake for men. The mistake. I like man. When you reach man own, you dey shout just now. You don reach man own. The mistake for men. But you know say your husband dey watch you, abi? You try. Oya, we dey hear the mistake for men. We go know as we go down. The men na men na. Na dem be our head. Okay. Na dem be the crown of our head. So we go dey talk to them with respect, you know. So back to the mistakes for men. For my own opinion, be say number first, like they say, they talk say women, Wetin dey totori their body na wetin dem dey hear for ear. When you whisper to them, dey tell them sweet nothings. Ah, the thing dey sweet them, no be small. But you see men, this their eye like this, e no dey stay one place. Na so they go dey chon, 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 dey look. Like torchlight. I dey tell you, they too dey, I don't know. They no dey satisfied. Eh? They go see one babe wey be say they don talk say, "Okay, na this one." Because men, make I tell you, my sister, men, they know wetin they want o. At first glance. But people dey talk say some men no know wetin they want. No, many, many, majority of them know. As soon as they see that person wey they wan spend the rest of their life with, they know. You understand? So they fit come keep that one. Unto say dem be men, they go say we are polygamous by nature, according to them. Eh? They no dey satisfied. E come be now wey be say, they say the beautiful ones are not yet born. Jeez. If even me wey be woman sef, I dey confused, not to talk of how I go be for man. Sometimes I go just dey, make I give you my own experience. I go just dey. You know say you dey for bus stop, eh? Maybe you wan chill, or maybe you dey for one restaurant. You, make I no call am restaurant. Restaurant na oyibo own. Restaurant. You dey for one restaurant. Maybe you just dey there. You go see the, as women dey pass, as they fine. I say, men sef, I dey sorry for una too o. I tell you, you go pity them, no be their fault. But that one no still mean say make their eye no dey for one place. Their eye no dey fit dey for one place. And unfortunately, na the ones wey be say no make sense, they go come dey follow. Those ones wey don, no be their real face o. They don pancake everywhere, you no go even know their real face. At the end of the day, they go come lose the original person wey be their wife, wey they don get as wife. They go come use wife do girlfriend, use girlfriend do wife. So to get torchlight eye too. E no good. They no dey stay for one, their eye no dey stay for one place. They dey double date. They dey double date up and down. You no understand? They go wan test. Ah, this one fine, make e come. This one fine, make e come. How many you wan do? Then plenty for outside. So that one na mistake. Big mistake. Wey men dey make. Big one, na im they dey make. Honestly, another thing wey be say they dey make be say, they go see woman, they no know as e take be. They go just dey talk say, "Babe, come." They go wan do. Eh? You understand? Eh? They go just dey say, "Bring, na bring." You wan collect. Wetin happen? Like say they dey sell am. Something wey be say you no go fit chop finish. Eh? When you marry, you no go fit chop am finish. You go wan do. You go dey disturb babe, say make babe bring, make una do, do, do. Another thing wey I wan add for this mistake, both man and woman dey do am. When you no dey carry Baba God put for center. First and foremost. Say, "God, this person wey come shine for my side so, abeg, help me reason the matter." God, people no dey make that mistake. So, some people go dey say they wan enter relationship, say, "Ah, oh boy, I like that girl. See him nose, see him shape." Na mean say you no just get mission. Na the physical they dey see. They no just get mission. That one na mistake too. Na wetin they dey take go into relationship. And another man, another man go see somebody wey dem like. He go still carry am go throw away for friend. He go tell say, some of them go tell say, "I want to test her. I want to test whether she be wife material." Okay, to dey test the person. Eh, whether she be wife material. I want to test her. You go dey use some kind mumu mumu things dey test person. If you test, you know who dey put sugar for your mouth, you go spit am out, my sister. You don see? Some people dey. They go put honey for your mouth, you go spit am. Which kind mumu test be that? Once you Bright dey call from Yaba. Oga Bright, I hear you. Good morning. Good morning. I dey hear you, I dey hear you. Talk your own. Okay, okay, how una dey? We dey fine. Okay, your girl, I think she wan fall our hand o. She wan do wetin? She wan fall our hand. Because she dey talk true, abi? She no dey talk true. Okay, talk your own, talk your own. Talk your own, make we hear whether na your own be true. Auntie Precious, you know the ratio of man to woman. I no dey hear you. If not, you know the ratio of man to woman. Okay, okay. If you wan follow as him dey talk am say we too dey double date, we too dey do this, make one man to one woman. You know how many woman wey go dey outside wey no go get man for the whole world? Oga, so you want, Oga Bright, wetin you dey try to talk be say as the woman plenty pass man, make dem dey dash una seven woman, one man, na so. They wan help our ministry. They don put am even before the creation. You sef, you know the truth. Why you dey do like this now? You dey vex o. No be true, I just dey say the truth. Wetin you wan make those woman do? Say you dey love to get your own man. No mean say you wan block road for another man, another woman. So wetin be the You just dey help those one. Wetin be the mistake wey you feel say young people dey make? Na that one we wan hear from you. You know wetin I wan tell you? Okay. You know say e dey possible. Okay. For five woman to love one man. You know say e dey possible. For five woman to love one man. to love one man. It depends on wetin the man dey tell them. It's possible. Out of that five woman, Okay. na one woman that man go love. So this thing na something wey be say e pass una power as woman. Who wey be man, we know wetin dey inside. Something wey we go discuss here. But any man wey dey hear my voice now understand the truth wey dey there. Yes. So make I no take am think too much. Make I just allow others to talk. Thank you. Oga Bright don talk him own. People wey dey for house, una don hear the one wey be say Oga Bright dey talk. He say he wan put sasa for their garri. Imagine o. For truth wey dey, hey, Oga Bright say dey help women ministry. Say one man, they supposed to dey attach am because women plenty pass men. Na so. You don hear the one wey Oga Bright dey talk. You wey dey house and you wan talk, you fit still talk your own. Oga Bright, thank you for that one wey be say you do so. Yes, so make we dey talk about the mistake wey men dey make. And make I correct something. My guest no talk say all men na chiki chiki. Say some men dey. Good man dey o. Dem dey, dem brekete. Good man dey. So make we know that one. So my guest, I dey talk to you for the matter. So, and many men again, they dey like make dem wait, make dem get the whole money for this world. Okay. They go dey do say, and na the society now, na im dey kill us. Because during my days, you no go see something like say you dey do traditional marriage cake. Or say you dey wear gown, one fancy gown. But who get money? Who get money make e spend the money? No, they talk, but na this kind things they dey go look. They no go cut their coat according to their material. You understand? That material sef is supposed to be even cut the coat according to how your body dey. Your size, ba? According to your size. Because no, if you cut am according to your size, some people fat o. So na big, big material they go need. Cut am according to your material. If e just be say na 1 yard you get, manage am like that. Okay. That 1 yard fit no reach you as orobo. But manage am like that. What if some parts of the body come dey show now? Make e show na, that one be your own business. And between you and your spouse, no concern anybody. Una don hear the one wey my guest talk. He say make you sew your coat according to your material, not according to your size. So even though your body no contain am, try go buy another material, make everything cover. I dey hear the mistake wey be say men dey make. So they go try make dem cut, make dem no dey wait till the money finish. You no fit get this money finish. You understand? Okay, some dey, that one na mistake too. Na mistake now. Okay, to wait make you get all the money. Because if you come hammer like this, ba, na that time confusion go come set in. Because you go come dey more confused. They follow this girl, they follow, and then most of them go dey follow you for the money. Of course, women, we like money now, according to them. Na so. You understand? So, but when you start humble, you start small. From that small wey you don get, at least, no be say you go dey, you go be vagabond, say you no go get anything. Of course, no woman go follow you for that one. But at least you don get small something. You start from small like that. The woman, the wife of your youth, wey follow you like that. Small time una dey go, so far you get plan, you get focus. The man go follow you. Then una go come hammer together. You understand? That woman don know as you take start. But get people wey be say dem dey follow the person suffer. If the time for reach your hammer don come, dem go say make the person waka. E no get the time wey be say bad thing no dey happen for relationship. Na wetin we call am. Relationship na like okrika bill. When you go inside, na anything wey you see. Some they go open the package, e go sweet. Some you go open am, na nonsense go dey inside. So either ways, you no go dey wait make e better finish. Just start that journey. You dey focused on wetin you want. Start that journey, because sometimes too, the earlier the better. You understand? Because if you go dey hammer, say you wan hammer before you marry, you go dey confused. You go come marry person wey be say dey marry you for your money. You understand? So the bottom line be say make you just find that girl wey be say una go this thing agree on. Another mistake wey both man and woman dey make too, they go dey look say, ah, they go dey expect say make dem see this figure eight girl, make she sexy, make I love am. They dey do am like say, ah, this love na, you don see the person that is love, You dey mold am by yourself. You know that kind love, this thing like that. E no dey work like that. Love na decision wey person go make. You understand? No be say you go just, na those Mills and Boon wey we dey read those days. They go say he was 6 feet tall, she was curvaceous, this, that. E no dey work like this. Is reality. This is Naija especially. Eh? You go just look, say, this person, can I live with this? Can I live with this? Can I live with this? So some people no dey look character, they dey look shape. They dey look those physical things. Shape sef go slack. Na lust. Most times, na lust cannot sustain you. Na true. You understand? You go just look, say, okay, I have decided that come what may, this is the person. I know this thing about this person. This is the person I'm going to marry. You don dey speak English o. Na this person. You don dey speak English o. You don dey speak English o. Na slip of the tongue. You don dey speak English o. Oya talk. My people, make una no vex. I no know the time wey I enter grammar. So the koko be say, make person know wetin him want. Decide say I wan love this person no matter what. Love na decision. No be that butterfly feeling wey you say butterfly, I feel so, I see my eye go, my head go do like this. No, na something you go look, you go enter am with your korokoro eye. You go say, okay, this person, I wan decide say I go love this person. Come what may, na decision wey I don make say I go love am. From there, una go dey, you know, grow together and all that. You understand? So na so this thing dey work. You no go dey wait say until that cupid arrow. Wetin dem dey call that cupid arrow for this thing? Make that thing chook you. Chook you. Say, ah, I'm in love. E no dey work like that. Or that magic, what we call am magic wand. You go say, you come feel am somehow. You come talk say you are in love. No be that one be love. That one be that one. Me, I still feel say to dey lie. Yes. To dey lie. Wetin you no be, you go say you be. I feel say that one sef na issue wey for relationship wey be say people dey, na mistake. I get person like that. Now this guy lie for am, lie for am. So tey him do say he is all that and all what not. You know, the babe sef come follow na. And like I said, who you go put sugar for him mouth, you go throw away. You understand? The girl come follow am go where e go. Come be say no be wetin the guy tell am, na him be in reality. Na so the relationship take scatter. You go stay, you no go stay now. You understand? I don see person wey the guy tell say dey work for air company. But na teacher him come dey do. You see am? But the last last dem marry because the babe sef be like say e come think am say because of shame and all that one, she come still marry the guy. You see am? So I feel say lie too na very, very strong, na strong point. In fact, na big mistake both for man side, both for woman. As you dey come out like that, I dey always dey tell people something. I say, be yourself, the world go adjust. Yes, so you no need to be taller, you no need to dey shorter, you no need to, just be yourself. The world go adjust, dem go understand. So my country people, una know say lie too, e join for this mistake. So Madam Nkechi, we still dey hear you for inside this matter on the relationship issue wey be say, and this one too, wey be say you go get partner, you don already like the partner o. Instead of you to say, ah, God, I pray for this partner, you go carry the partner go there, give people make dem dey talk on top the matter. You like her leg? You like her belle? Her belle big, abi her belle small? Make we no forget another thing. Say those days, ba, na our parents dem dey find husband or dey find wife for their son. You see say e bad? E no bad per se, but nowadays make person get in mind of him own to know wetin he want. How you go carry your woman matter go outside say, help me check am na, whether e dey okay? Wetin you like no be wetin another person fit like. You go old for there. You understand? Make you find yourself wetin you want. See am, you carry am. Of course, your people suppose to approve too. Yes. But at the same time, but na you get the final say. Na you get the final say, because na only two of una go live. If dem push you, you go miss this one wey be say God don ordain for you as your wife. E go hard you. E go hard for you to get another person. If you go get the person wey be say e go just dey pretend for you, your family sef go hear win. That one, so you no fit just conclude like that. Find your thing by yourself. Love am. I wan ask you one question, because as the question dey come, e dey give belle to each other. Na so. You understand? If say our phone line no get wahala now, of our calls wey dey drop. Yes. If our phone lines no get wahala, I sure say people go still talk this issue so when I wan talk come outside for relationship. For example, this issue of I dey date Mike, I dey date Julius, I dey date John, I dey date, you feel say na bad thing? Dem talk say make person Because that one na that, some people say na mistake. Some people say no be mistake. My people, the thing is strong, eh? This matter is strong. No, it's strong, no be small. Nowadays, sometimes you go just look say make you no put all your eggs in one basket. Eh? Make everything no go break. You no go get the one wey you hold. Eh? So this getting this one and getting this one, I no too support am o. Okay. But at the same time, fa, e get, I no too support am. I no come know as I go take put am for the matter. You understand? But the matter confuse you. E confuse me, but person Because e get people wey dey favour. E get people. Yes, but I dey, oh, to dey jump jump, no be better thing. No be better thing in a whole. E no be better thing. No be better thing. But at the same time, e get as you go take get them. So even your pastor sef go tell you say bring the people wey dey come as suitors. Make you say make dem check, make dem pray or something. You understand? Of course, you go get person wey be say, this one get this one, this one get. At the end of the day, you pray about it. No be say you go dey sleep with them or anything, or you go dey, you know, but you go get them as friends, so that at the end of the day, you go fit choose one wey be say na him senior pass for the others for character and other things. You go just choose, okay, na John o, na him better pass all these ones. Make I drop this one. Even before you dey even dey drop John, Saint Peter don already find another person waka go. So you go just dey thank, you go say, "Hey, thank God say I no put all my heart for." So, see, today sef, when I feel low for my mind, today sef, patapata, no just get anything to do wey relate that torchlighting matter. Shey you understand? That time, e no go, even if e no work, you go gats carry your load for your head. Yes. You no go feel say, "Ah, this guy don use me, don dump me." Okay. You understand? So make you dey hold body. Try, even if e dey totori you, ba, you go just try hold body. You understand? E get some people wey say they go do say, you know, just hold body generally so that temptation no go enter. Na be say you no suppose to dey go in, this going of the guy house. Some people dey talk. You feel say courtship na mistake? Courtship no be mistake for people wey fit handle am well. Okay. Courtship no be mistake. Like I talk before, wetin work for one person no fit work for another. Like me personally now, na my 12th year in marriage. And I no dey to Na wetin Delta people dey call okpakorere. You have hold in the thing. It have pain, no be something. So, and I no date my husband for one day. We just meet, we talk, you know, and before you know it, he say, "Na this one I wan marry." Before you know it, at intervals like that, under 3 months, we don do the thing. And this na 12 years. And some people sef, e dey date, the dating sef, they date, e dey enter menopause. They go date and enter menopause. Wetin you dey find? Wetin you dey wait for there? Wetin be that thing wey you wan see, wey you never see? You go just dey waste your time, dey grow old. Anybody wey know wetin he wan do, he know wetin he wan do. Like that. You no understand? So na the thing wey dey inside, make person dey use tongue dey count im teeth. Dey use, so to dey put money for front, you think say na mistake? To dey put money no be mistake o, haba. Hey. Hey. As Igbo girl that I is, kwenu, haba. Hey. Don't let them chop you raw. Money is the koko. Eh? Na, okay, you belong to that group, eh? Yes. E get the time when me and one of my guests, we talk about money and true love. Then my guest still tell me say, e dey, but true love dey, but no, like you talk. Yes. True love dey. Money no go be the factor. No be the factor. But maybe you go still, like, we dey talk about, na part of the pillar. My confirm people, I don dey fear the people wey I dey carry dey come for this program. I don dey fear these people. So are you wey be say you dey for house? Maybe you dey date person. Maybe you dey into a relationship. Na the tori wey we dey tori today be say the mistake wey singles dey make for relationship. Before you enter into that marriage, wetin be the mistake? If you dey do say, "Hey, no be matter of age." You fit be 50 years, you fit be 30 years, you fit be 20 years. If you make mistake, be say you don make mistake. So wetin me and Madam Nkechi now dey talk be say women sef, abi no be so? Na so. E say women sef dey make their mistake. Men dey make their mistake. So I wan ask you, if, for example, one person now dey for house, you just say, "Ah, this thing wey these people talk, so as I dey love this guy, I think say na all body, all power, na mistake I dey make." If she don make that mistake, wetin she go do? Example wey you go give am wey be say e go help am. Because na tori be this. Na so. Na talk be this. Na so. If relationship e get comma, if fever dey hold am, society go get typhoid. Na so. If person no happy for im relationship, e no go fit be better person for im society. Yes o. So wetin be the word wey be say you wan talk concerning if person don make mistake finish, wetin e go do? Mistake dey common, na common thing. Okay. Human being, as human being wey we be, we must make mistake. And they say na anytime wey person wake up, na im be im morning. So anytime wey person wake up, na im be im morning. So anytime wey you realize say, "Ah, I don dey do this mistake." Sometimes e dey hard o. Wetin our brain dey talk, na im our heart dey talk another thing. You understand? So e never too late to begin dey retrace your step. You go know that particular thing wey be say don cause that see finish. You go first of all dey handle am, you go first of all tackle am, you go first sit down with the person, talk to am. Okay. Madam Chizoba, wey dey call me from Ikorodu, how far? I'm fine. Oya, talk your matter. Since I dey listen to una matter wey una dey discuss. Okay. So the matter dey interest concerning singles wey dey, especially for ladies. Okay. My contribution be say some ladies wey be say wey dey dey too loose for where men dey, make they compose themselves together. Instead of going for, because some of my friends that I know, they will carry their load whereby a man has not done something on their head. Okay. They will carry their load and go and stay in the man's house, hoping that the man will marry them. Before you know it, the man will just mess them and give them one excuse. My mother said, My father said, My mother said your nose is not long. My pastor say, yes, that I will not marry from this state, that I will not, they will start giving stupid excuses. Yes. So I'm talking on behalf of ladies. If they will compose themselves, stop being so loose for where men dey. Let them give their expenses to themselves. Okay. So that's my own contribution. Thank you, Madam Chizoba, wey call me from Ikorodu. Thank you well, well. All the people wey dey try to call, be like say the line don dey okay now. So Madam Chizoba don talk one thing. You carry your load, go keep like say you be transport. Na for my pencil e dey start na, as we take discuss am. For eye pencil, you go come enter shoe. From shoe, you go come enter cloth. So she don talk am. I wan make you talk small put before I come to say I wan round up. Wetin you feel say this Madam Chizoba matter? If woman now don dey go drop drop load, drop drop load, wetin you feel say she on her own go do to go, because you no go tell the guy one day say, "I wan come pack up my things." No be quarrel matter. No be quarrel matter now. Wetin she go, because e need to stop. Na as you take put am small small, na so you go take comot am small small. No be fight matter. You no understand? So that the relationship no get comma. E no go get crack. No be fight matter. You go just do say you go know as you go take follow your man. Na small small you go dey carry your thing comot. Before you know it, you dey come spend weekend. Ah, baby, I go dey school. That is why women must dey very busy. Na when you no dey busy, you no get a life of your own. Na im those kind thing dey enter. By the time you do, even if you have the weekend to yourself, you enroll for school, go do another program, go learn one work wey you wan do. Keep yourself busy so that you no go dey reason say you dey go dey camp for man house wey never marry you. So na as you take put am small small, na so you go take carry am comot small small. I see one WhatsApp chat for Facebook. I laugh. My laugh, I laugh in Pidgin. My laugh enter gear too. The guy say, "Baby, please come to my house, come and stay." He say, the guy tell the girl, say, "Baby, if you be better person, you go come my house, come stay clean." Na the girl tell am say, "If you be better person, you come pay my dowry." Oh, simple. Wow. If you be better person, you come pay. You come pay my dowry. So they like to marry on credit. All these people. I dey tell you, some people marry on credit like this. You no go even know the time you say you go just dey there. Dey, before you know, you don get belle, dey born like that. Before you don reduce your bride price. Na so. You no get value again. So coming to the conclusion, if single don make mistake, wetin dem go do, because we no get many time now for the program. Na so, na to begin to dey retrace your steps. Yes. Starting from where the particular place where you feel say you don make the mistake, wey dey cause all those things finish from. Okay. You go begin dey, you go talk am out to the guy. If he no believe you, if he no hear your own, you go begin dey take personal actions by yourself. And another thing too, wey I wan add, be say make you dey try to dey develop yourself. Dey go for seminars. Dey see wetin people dey talk. Keep yourself busy. She understands. And some people, I no know whether they dey fear seminar sef, whether the door get as e be, abi una dey fear where AC dey. No, no. Go learn, go for seminar, things about relation. Ask people wey don go there, wey don come outside, people wey get good story, bad story, so that you go fit package yourself to take help yourself for this kind mistake. And age no be limit o. Some people dey go say, "Hey, I don dey turn to Auntie Greg's, make I run do this thing." Age no be limit, just package yourself well. Because at the end, if you age matter, when Baba God go hammer you blessing, e go come pass. Na so. No be first go report, police dey win case. Thank you very much. Na so the thing just be. Make we dey contented. My confirm people, na hear me, I wan cover the bottom out for this program for Naija Tori. Make you know say your ogbonge Naija Tori na on Monday, on Wednesday, on Friday, and on Saturday. And na for 11 o'clock na we dey get that program for morning. In case you no know the time, make you know say na for 11 o'clock. Make you no fail to dey follow Super Screen TV. If you be say you any episode dey wey be say you no follow, just go Super Screen Live TV for YouTube. Click Naija Tori, kpakam, our face go show. Gbagam. You wey be say you dey watch me, whether you be company and you know say you wan advertise, no dull yourself o. Na Naija Tori na im be the ogbongelicious program on TV. Na so I go take end my own for today. Make you no forget to follow me for Instagram, NA_DI_KORETMAZINO. Na the correct Mazino. Make you follow me for Instagram. Until next time, wey be say you go see my face again on Wednesday, my name na Precious Mazino. Una bye bye.